TV. On this channel, we only give you updates that concerns Chelsea and Chelsea alone. Alright, guys, welcome to the Premiership review. Yes, normally we dey do am, but we just decide to stop am for some time now. You understand? Normally we dey always do Premiership review. We go talk about games, then give una prediction. Then after the match, we go still give una the review about the match. But for some time, I have not been doing it, so I decided to keep calm. But today, I have resumed work, so it's part of the show, you understand? Irrespective of the fact that we base the show on Chelsea, I'm not disputing that fact. But at least make every weekend, make some people too wey no get update about other games too, still get update from here too. You understand? But does not mean that I'm talking about other clubs on a regular, but permit me to do this every weekend, the Premiership review and preview. You understand? For only Premiership games. I no dey talk about any other thing again apart from the Premiership review. Na make I title am Premiership review and preview. You understand? Yes, I use the word permit me. Before some people go say, shebi we say na Chelsea na we dey do. Yes, it's Chelsea. I'm not disputing that fact, but this one is just a segment that I add. I just want to add it so that to spicing up the show, so that we get more things to talk about. You understand? Yes. Today we had the likes of Aston Villa, Crystal Palace played, Newcastle are playing right now. We have Fulham, we have Manchester United, Brighton, we have Tottenham, Sheffield United, we have West Ham, Man City, and we have Wolves versus Liverpool. Omo, today has been a busy day. In short, it's not that busy because everything was just the way wey dem talk am, na so e suppose dey. You understand? If e be person wey dey predict game, you suppose understand say na the way wey the game suppose dey na e dey today. The only people wey bin dey fear us, fear me, because at least I try play today own, na Tottenham, but finally, finally, dying minutes, 2-1. Tottenham played 2-1. Dying minutes, as in just dying minutes goals dem, and dem just banging. Then coming to Aston Villa, Crystal Palace, normally we know say Crystal Palace na initial gra gra, Aston Villa go beat them. You understand? We know say e go end well for us. We know say Aston Villa go beat them. But coming to Fulham, Luton Town, I know say a lot of people give Fulham. A lot of people give Fulham to beat Luton Town very well. But coming in this evening, nothing. You understand? Come dey go play Luton Town 1-0. Wetin we dey use 1-0 for? Is it for eba or for wetin? But whichever one, if you play them winning too, e enter for you. Then going forward, we have Tottenham. I don already talk about Tottenham. Man City, West Ham. Remember say West Ham beat Chelsea 3-1. Now, coming today, Man City beat West Ham 3-1. West Ham wey bin beat Chelsea, coming today, Man City beat them. Initial gra gra, dem first score Man City. E be like say the whole world don come to an end. Coming in second half, omo, leave am, that boy Doku na player. You see Doku na player. See wetin Poch dey play now. Because of Poch dey play attacking football, e dey give West Ham their defenders headache. E dey make their defenders dey push out, e dey put them out because e dey press them to the last. No be to play possession football. We are not after possession football. That's not our business. Give us winning. As the match end now, who dem give the 3 points? Man City. Poch see say Haaland never score, and one man wey go fit make am score since this person, De Bruyne, no dey. He bring in Bernardo Silva. You understand? Their star man for that game, I will give am to Doku. I no know for any other person again. Walker dey do him work very well for that defense. Everybody dey coordinated. You know, everybody, in short, everybody just dey play their rightful position. Then everything wey you dey see for Man City na attack, attack, press am, press them, press them till they cry. No be to play midfield football and defense football. Tap, pa, pa, no go. They talk say we get 296 touches, 98% possession, 1-0, we lose. No, that is not what we want. Make Poch go watch today game, make him see wetin dey happen. Then moving forward, Liverpool, the same thing too. West Ham be like say they don dey buga, they don dey on top of the, I mean Wolves. Dem dey as if dem dey on top of the world when dem dey win 1-0. How far? 3-1 na later end. 3-1. No matter, see, na the thing, na wetin make you big team be that. No matter how this small team dey defend, press them, bring out your attackers, make them press, bring out people wey go score goal. Because na wetin you need. Because no matter how you press finish, you no get goal, you no fit get points. Highest you go end up losing the game or draw. And which if you dey play draw draw always, e no go help. It won't help anything. You understand? So that's it. Then coming to the big game, I know say this one all, and I hear been the intro na to hear Man U Brighton. See, dem no dey argue am, dem no dey drag am. It's dem suppose collect, no be say dem suppose collect. Normal, dem suppose collect. Me, I play Man U to lose. I play Man U to lose. You understand? I play Man U to lose. Dem suppose collect well, well, even more than this 3-1 wey dem collect. Though when Brighton score, this their new striker wey dem bin sign score goal, equalize, VAR cancel am. As VAR cancel am, e come be like say their spirits come go down. Na im Brighton use that opportunity. Dem enter them. Onana own, I no lie give you. I no go lie. I said it from day one that this De Gea wey Man U allow make e go, say e no too go well. Even my friend wey be Man U fan say dem for no allow De Gea go, dem for still leave am for Man U. Onana don really conceive goal well well. Just this short period wey e dey Premiership, he don see am, he don yarn am. And the excuse now wey dey Man U fans their mouth na our players dem dey injury. Abeg, name one player wey dey injury. Check the players dem. Now, if we dey talk about players dem wey dey talk say players dey injury, name one player wey dey injury and name people wey no play for this game. Tell me now, out of all the people wey dey injury currently right now, the only person wey I dey see for on an injury list wey dey more, wey I talk say me I go count am as baller, Luke Shaw. Amrabat, he never start to dey play for now, and he dey injury. Who no play Man U match today? Eh? Eriksen play, Casemiro play, Bruno Fernandes play, Marcus Rashford play, Rashford play. When it come to that attack, this thing, McTominay play. You understand? So, yeah, well, it's the Premiership review now. So, it's well, sha. Dem don come back to their normal position. My own is that let Chelsea win tomorrow so that the talk go strong. So that the talk go strong, o, because if we lose, I know say get people wey go come back here. Get some Man U fans wey go come back here, come remind me my own problem too. You understand? Because as it stands now, e be like say the both of us dey sick. Man U dey sick, Chelsea dey sick, but it depends on the type of sickness wey dey sick each person. You understand? Maybe Man U fit dey sick malaria, or Chelsea fit dey sick typhoid. It depends on the type of sickness wey one of us dey sick. You understand? But so far so good. Today has been fantastic. And checking, going to the table, normally now, normally dem no dey argue that one with Man City. You understand? So far so good. Man City never lose any game. Man City never lose any game. Man City is topping, second to Liverpool, third to Brighton, fourth to Tottenham, and fifth to Arsenal. You understand? Then going to the relegation zone. You see these three people wey dey relegation: Everton, Burnley, and Luton Town. Everton will go. That one is certain. Everton will go relegation if they don't step up their game. Luton Town, that one, they never even win any match. They never win one single game. Burnley, the same thing. It's like these three people wey I mentioned, the same way they carry come, and the same way they go carry go back. You understand? So, guys, drop your concern and drop your thoughts concerning the Premiership review for all the games that was played today. And don't forget, it's just a segment that was added to Oblis TV, just for us to spicing up this show and get more things to talk about. You understand? I'm not going to be talking about all these clubs individually any day, apart from only the Premiership review, preview, and review. Thank you very much, and don't forget to like the video, share, and subscribe. My name is Peters.